Shantir Bazar Bukastini Manu Jamatia kamini simi Sardarai Reang kami jora Kerengmani lahar belai derazakni bagai Khadulaiza kamini lukurok Shalkolokromoy lamas namjageni bagai himnani chukliya tabuk hinke yakraibo haino bayi tongkha haini bagai shalbrubno langmano ya fawatiyei thanglai shuklai tongkha nukhung khung bachini lukurok Shantir Bazar Bukastini Manu Jamatia kamini simi Sardarai Reang kami jora Kerengma lahar belai no hamya tabuk amchaini lukurok shalbrum no birmano kelaijak shalkologromai lamas namjageni bagai thangthogya phaithogya angui tongkha amchaini lukurok ni koksil samung CPIM ni hapangni jorani simi tabuk tong jorani BJP Tripura hapangni jorao bo lamas namai irinani kok remani ulo tabuk bo mungsa samungo yak rejagya ko wati pantini jorao teibo kirima singsa angkha lamao harpek ni bagai rongsrengnai rok sebok khlainai rok hupar khlainai rok sakchaya rok umor chakra rok birmano klaijak yang bufangni yakrai snamjak bayi klai tutui ungjak jefrofano akojokotor angui mano fia o lama tungsano kerenglainani bagai hinke kokthomni biskango khadumung phunugui saka 22 Kathalia Rajapur Mirza Constituency ni MDC David Mora Singh Chongbari ni sekang lama snamai irinani kok rifano Chongbari paima ulo amchayo tei mokol klaili abono asak simi abono jengjalni kokno shanani bagai kerengui bo mania angui tongkha hini kok silchaka ibo lama 1995 साल जी जोने लामा माया सीपे नामंती न माया बीजेपी फाइव चों माया को तको लामा दीर्घदिन चों निजे निजे से ग्राम बो चों 40 परिवार मा जोई खौबा खौचिके थोंगे बो लामा न चों थेलायो उनके थेलाये जेहारो स्कूल थांनांगो माइ केहा सासु हो नांगो चों बदिनो साइकेल बाइसाइकेल फलाई सनै नांगो सब किछु चोंले बो लामाले नांग तोमन दरकार सरकार बुथ निस्कांखे बो बुथ साइ फैनाय चोंना गना खेनाय गुइनो खेनाय बुथ पाइथांखे बो चोंना केहा फनाया डेभिड kamini lukurok sawik narika Chongbari jorao kok rifano Chongbari laikhe tongkosong lukurok ni jengjal rok ni kokno pogui thango hinai bisi thango bisi phayo fia haikino birmano klai tongkha amchaini lukurok ni sanmung leria wino deraja kalbart no snamai rina nangnai te Manu Jamatia kamini simi Sardarai Reang kami jora lahar snamai rina ni angthong hayake kotor jobabo ongkhore khorang tisanani bagai hini shaka khorai mungriwoi Bureau Report News Now